Patong, fight! 大动快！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  Sawadee Cup and welcome, ladies and gentlemen, to Patong Combat Night number 19, live from the one and only Patong Boxing Stadium here in the heart of the beautiful Phuket, Thailand. Tonight, we have the pleasure of bringing to you some of Phuket's fiercest fighters ready to risk it all, fight it out, and show you who is the best in the ring. On the program for tonight, we have the pleasure of bringing to you 7 bouts fought over 3 different disciplines of martial arts. Our first bout of the night, women's Muay Thai, Kulapech versus Pech Jintra. Our second bout of the night, men's Muay Thai, Tilek versus Natapon. Our third bout of the night, women's kickboxing, Takwapech versus Doigu Buyukavos. And our fourth bout of the night, men's Muay Thai, Raxiam versus Charlie Eot. And our fifth bout of the night, women's MMA, Vladlena Pertova versus Kendall Stewart. And our sixth bout of the night, men's kickboxing, Somrak versus Khalid Ahmed. And last but not least, our seventh bout of the night, men's Muay Thai, Evan Bloomberg versus Teshom Ensna. So, ladies and gentlemen, before we get started, let me ask you this. Are you ready to be entertained? Let me say it again. Are you ready to be entertained? So, without further ado, ladies and gentlemen, let's get the night started and start with our first bout of the night. Introducing our first fighter out of the red corner with a record of 10 wins, 4 losses, and 0 draws. Fighting out of Revolution, Phuket. Let's make some noise for Kulapech, Revolution, Phuket!
And introducing her opponent in the blue corner with a record of 10 wins, 6 losses, and 0 draws. Fighting out of Chumpon Muay Thai, representing Thailand. Let's make some noise for Pech Jintra! Patong, fight! And introducing your referee for this bout, Mr. Sopon. สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ป่าตองคอมแบทนะครับณสนามมวยป่าตองประจำค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 11 เมษายนนะครับคู่แรกของรายการนั้นเป็นการต่อสู้ในรูปแบบมวยไทยนะครับระหว่างกุหลาบเพชรกับเพชรจินตราครับเมื่อเช้าชั่งน้ำหนัก 108 ปอนด์เท่ากันครับส่วนสูง 163 ต่อ 160 นะครับอายุ 14 ต่ออายุ 19 14 ไฟท์ชนะ 10 แพ้ 4 กับ 16 ไฟท์ชนะ 10 แพ้ 6 นะครับ Welcome, ladies and gentlemen, once again for another Sunday evening Patong Combat League number 19. We'll kick things off in the women's 108-pound division under full Muay Thai rules. Bout Pet Revolution Gym versus Pet Jintra TNSU Chompong. กุหลาบเพชรนั้นเป็นนักชกจากภูเก็ตนะครับพักแล้วพิตซ้อมอยู่ที่ค่าย Revolution ภูเก็ตส่วนเพชรจินตรานั้นเป็นนักชกจากจังหวัดชุมพรนะครับพักแล้วพิตซ้อมที่มชก.ชุมพรครับคู่นี้นั้นต้องบอกว่าเก๋าเจอสดแล้วครับกุหลาบเพชรนั้นสดเพชรจินตรานั้นเก๋าครับ Both ladies are young and early in career, 14 years of age for the red corner Bout Pet versus 19 years old Pet Jintra in blue. 14 fights for Bout Pet against 16 for Pet Jintra, 10 wins, 4 losses against 10 wins, 6 losses. So pretty similar across the board. A couple of centimetres of height will be the advantage for the red corner. 163 centimetres tall is Bout Pet versus 160 centimetres Pet Jintra. 14 and 19 years of age respectively. Absolutely incredible to see these young athletes getting their start here on Patong Combat League. กุหลาบเพชรนั้นเป็นลูกศิษย์ของสกัดเพชรส.สกุลพันธ์นะครับมีไมเคิล ส.สกุลพันธ์นั้นเป็นเทรนเนอร์นะครับเป็นครูมวยให้จึงถือว่าเป็นนักชกดาวรุ่งอนาคตไกลแล้วครับวันนี้จะสอบผ่านรุ่นพี่เพชรจินตราหรือเปล่าเดี๋ยวจับตาดูครับนี่คือป่าตองคอมแบทนะครับเราติดตามชมผ่านช่อง YouTube เพชรหนุ่มน้อย Official นะครับถ่ายทอดสดจากสนามมวยป่าตองสนามมวยป่าตองภายใต้การบริหารงานของดร.ชัยนันท์สุทธิกุลเรามีมวยด้วยกัน5วันนะครับเริ่มจากมวยไทยครับวันจันทร์ศึก PK1 Monday Night โดยโปรโมเตอร์เล็กภูเก็ตหรือว่านิพนธ์วิชัยดิษฐ์นะครับวันอังคาร Tuesday Night โดยอาจารย์ทำกระทู้พร้อมทีมงานพฤหัสบดีครับป่าตองไฟไนท์โดยหนุ่มน้อยเมืองใหญ่หรือว่าสมนึกพัฒน์บุรีนะครับช่อง5ถ่ายทอดสดแล้วก็ปิดท้ายที่วันเสาร์นะครับมวยไทยกับ Saturday Night โดยอาจารย์ทำกระทู้พร้อมทีมงานส่วนวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ทุกวันอาทิตย์นั้นเราจะเจอกับป่าตองคอมแบทนะครับเป็นมวยรูปแบบการต่อสู้ที่ผสมผสานมี MMA บ้าง kickboxing บ้างนะครับและมีมวยไทยบ้างนะครับซึ่งถือว่าเป็นการทำงานของโปรโมเตอร์หนุ่มน้อยเมืองใหญ่แล้วก็ทีมงานที่เป็นการฉีกรูปแบบการทำงานนะครับคู่แรกเราประเดิมกันด้วยการต่อสู้ในรูปแบบของมวยไทยก็เป็นมวยหญิงนะครับ This bout will be contested under 5 2-minute rounds for the Muay Ying, the female boxers. Long call are removed and we are underway for round number 1. Bout Pet versus Pet Jintra. ชก2พัก2นะครับเป็นมวยขวาด้วยกันทั้งคู่เลยครับดูก็ว่าจังหวะใครดีกว่าเพชรจินตราพยายามจะถีบซ้ายไว้กุหลาบเพชรโยกหาเหลี่ยมมาจังหวะวางซ้ายเจอซ้ายสวนครับแล้วครับสวนด้วยแข้งขวาคืน
Both boxers are in the orthodox stance and just testing things out with their kicks to begin with. Some nice rhythm from both sides. A jumping teep from Petchintra in the blue corner. Neither committing too much on any of their techniques, looking to warm into the bout. Nice block from Gulat Pet there as she marches forward. Playing the aggressor so far in round number 1. พยายามจะเดินเข้าหาแล้วครับกุลาเพชรจังหวะเตะขวาต่อยขวานี่เจอสวนด้วยแข้งขวาคืนอยู่ที่จังหวะใครดีกว่าครับเพชรจินดาพยายามจะลงล่างคู่นี้นี่ต้องบอกว่าประสบความพ่ายแพ้มาแล้ว3ไฟต์รวดเหมือนกันครับวันนี้ต้องมีใครคนใดคนหนึ่งแล้วครับแจ้งเกิด Have noticed a couple times this round already Petchintra has been pretty good with blocking those low kicks. Petchintra would be wise to pick her shots. Doesn't want to take her leg out of action by kicking into the shin too many times this early in a 5-round bout. Petchintra also using that teep very nicely. Fires the kick up high over the guard there. Starting to find her range, manage her distance well with those kicks. Another teep from the rear leg pushes Petchintra back towards the ropes. เอาละครับพยายามจะขยับหาจังหวะหาช่องเข้าทำครับโดยเฉพาะซ้ายหน้านะครับเป็นมวยขวาด้วยกันทั้งคู่ครับจังหวะวางแข้งขวาของกุลาเพชรเอาละครับเริ่มที่จะจับทางคู่ต่อสู้อย่างเพชรจินตราได้แล้วครับกุลาเพชรโยกเข้ามาแม่เพชรจินตราพยายามจะโต้ด้วยแข้งขวายังไม่ชัดเจนครับหมดยกที่ 1 Round 1 is in the books. Let's have a look at some of the replays. Patong, fight. ดูภาพช้าๆนะครับจังหวะวางแข้งขวาของกุลาเพชรพยายามจะเกี่ยวครับแล้วขยับเข้ามาแข้งขวาเจอแข้งขวาสวนดูครับจังหวะที่ของกุลาเพชรยกแรกนะครับจังหวะวางแข้งขวาของกุลาเพชรครับพยายามจะเล่นของสูงเลยครับขยับมาหน้าเข้าไปตรงบริเวณแก้มของเพชรจินตราครับเดินทางเข้าสู่ยกที่2นะครับของมวยคู่แรกของรายการปาตองคอมแบทประจำค่ำคืนวันอาทิตย์ที่11 เมษายนครับ Yokdi Song, second round of the first bout this evening. Already off to a slightly faster pace. I did feel in the first round Petchintra struggled a little bit with the range and the distance. Looked early to be trying to close the distance and punch, but Gulat Pech perhaps has done some study on her opponent, holding her distance, getting her kicks going, not letting Petchintra get close to her. So let's see what the advice from the corner was in between rounds to help the blue corner navigate that as Gulat Pech just catches and sends Petchintra flying to the canvas. Good show of strength and ring control there. They stand back at distance. Gulat Pech edging forward. Big right kick from the red corner. Blocks that one, does Petchintra. พยายามจะใช้จังหวะฝีมือดึงจังหวะออกแข้งขวากันอยู่เลยครับพยายามจะเบียดเข้ามาเจอซ้ายหน้าของเพชรจินตรากุลาเพชรถีบซ้ายพยายามจะเบียดเข้าหาแล้วครับนักชกจากภูเก็ตดึงแล้วคืนด้วยแข้งขวาครับโอ้โหเอาแล้วครับไม่ใช่งานง่ายของรุ่นพี่อย่างเพชรจินตราแล้วครับ This one is picking up in pace. Perhaps Petchintra realizes she can't wait on Gulat Pech. That nice femur, nice technical rhythm. She's got to make her work a little bit, but Gulat Pech stalking forward now, staying on the front foot. Beautiful right kick. And Petchintra loses her balance briefly. Falls towards the ropes. Struggling to really land with a lot of offense. Is putting a bit more mustard behind the kicks this round. Is Gulat Pech as she once again catches and hurls Petchintra to the canvas. เอาละครับเริ่มที่จะจับจังหวะของเพชรจินตราได้แล้วครับ
รุ่นน้องอย่างกุหลาบเพชรเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับ Patong, fight! Let's take a look at those replays. Beautiful kicks from both sides. Gulapet that round doing a brilliant job to land with some authority and then thwart any potential counters. There they kick at the same time. We'll see a couple of those catch and dumps. Gulapet, when she gets a hold of that kicking leg from Petchintra, shows a lot of strength, giving Petchintra a bit of trouble to get going there. Just that strong ridden presence, staying on the front foot, punishing Petchintra for attacking. How can Petchintra navigate that in round number 3? Patong, fight! เดินทางเข้าสู่ยกที่ 3 แล้วครับฝ่ายแดงนั้นกุหลาบเพชรนะครับฝ่ายน้ำเงินเพชรจินตราภูเก็ตกับชุมพรครับพยายามจะเบียดเข้าหาแล้วครับเอาแล้วครับเริ่มที่จะเข้มข้นขึ้นครับพยายามจะถีบซ้ายกุหลาบเพชรเดินหน้าสาวหมัดเข้าใส่แล้วครับเพชรจินตราพยายามจะดักวางด้วยแข้งขวาเจอแข้งซ้ายแล้วครับแข้งขวาสวนมาแลกกันคนละดอกคนละทีครับPetchintra very possibly got some words of motivation from her trainers as we come into the middle round of this bout because she has come out firing. A couple of big left kicks landed from the blue corner thus far, starting to evade, and like we talked about in between rounds, there she holds her balance off of the court kick from Gulapet. Yet a much better round already from the blue corner. This one is getting spicy. Left kick once again. Gulapet evades and counters back. What a kick battle we're seeing so far here at Patong Combat League. Once again, kick caught, but nothing doing from the red corner. That's a good adaptation from blue. แล้วครับเริ่มที่จะเกี่ยวแล้วเอารุ่นพี่ไม่ลงแล้วครับกุหลาบเพชรเพชรจินตราพยายามวางแข้งขวายังไม่โดนครับกุหลาบเพชรโยกเข้าไปทิ้งด้วยหมัด 1-2แลกกันสนุกเลยครับคู่ขี้สูสีดึงแล้วพยายามจะคืนแต่ยังคืนไม่ถนัดครับแล้วครับเพชรจินตราไม่หนีแล้วครับขยับเข้ามาจังหวะประสานแข้งเกี่ยวแล้วเททิ้งเลยโอ้โหเสียหลักเสียเหลี่ยมเลยครับเพชรจินตราดอกนี้ Petchintra certainly giving Gulapet a lot more to work through here, forcing her to play through her gears. Oh, lands a big right hand after briefly losing her posture in the clinch. Petchintra is pulling this one back her way. How are you scoring it at home? 10 seconds remain. Big kick answered with some punches right down the center line from Gulapet. หมดยกครับ Patong, fight! ดูความช้าๆนะครับจังหวะวางซ้ายแล้วทิ้งด้วยหมัดขวาเจอแข้งขวาสวนครับกุหลาบเพชรวางซ้ายวืดดึงแล้วคืนด้วยแข้งขวาครับเพชรจินตราแล้วนี่ครับเตะและพับฐานไว้เลยครับพอรู้ว่ารุ่นน้องนั้นจะเกี่ยวจังหวะหมัด 1-2 ของกุหลาบเพชรนั้นทำได้ดีครับนี่ครับเกี่ยวแล้วเททิ้งโอ้โหวงในนี่ไม่ยอมเล่นแล้วก็แล้วทิ้งด้วยหมัดขวาเล่นงานรุ่นพี่ถึงกับเซเลยครับ Patong, fight! ติดตามชมคู่มวยคู่เปิดหัวปาทองคอมแบทประจำค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 11 เมษายนนะครับระหว่างกุหลาบเพชรกับเพชรจินตราครับยกที่ 4 ครับ
Rock DC round number 4. Pechintra loses her balance once again. Both sides coming out fighting as though they feel this one's still up for grabs. They enter the clinch. Good lock over the top. Turns and takes the balance once again. That's been an advantage of Buildup Pet throughout this fight. Able to off balance and send Pechintra to the canvas. How will that look in the eyes of the judges? Nice step left hook from Buildup Pet. Starting to throw the hands a little bit more this round. It was a majority kick battle through the first 3. But Buildup Pet starting to open up and landing big. You can see some damage on the face of Pechintra here. Marching forward now. พยายามที่จะเดินลุยปั้มในแล้วครับทางฝั่งของเพชรจินตราแต่เจอศอกของกุหลาบเพชรนี่ออกมาตั้งรับเจอหมัดเลยครับอาวุธของกุหลาบเพชรตอนนี้ดูครับจะแจ้งกว่าเห็นได้ชัดเลยครับพยายามจะเบียดเข้ามาทิ้งด้วยหมัด 1-2 แล้วมีศอกเสริมโอ้เล่นงานเอาทางฝั่งของเพชรจินตรานั้นหน้าช้ำนะครับดูครับมีเลือดปรีออกมาตรงใต้ตาครับ It's the straight punches down the center that have made the difference for Buildup Pet this round. There she looks for that crossing elbow again. Pechintra trying to counter with the knees, but Buildup Pet for the most part timing her and landing over the top. There's that right hand, forces Pechintra back to the corner. I thought we were going to see a knockdown. Crossing elbow once again. แล้วครับจังหวะเสียบเข่านี่เจอศอกขวาแล้วครับแม่กุหลาบเพชรนั้นแกรออยู่แล้วครับเพชรจินดาพอเสียบเข่าขวาปั๊บนี่เจอหมัดขวาครับแล้วก็ศอกขวานะครับรอจังหวะอยู่แล้วดูกับบริเวณใต้ตาซ้ายนะครับแผลเลือดไหลเลยครับหมดยกครับ Patong, fight! Round 4 was a war of attrition. Buildup Pet looked to find her confidence, landed that crossing elbow, opened a cut under the left eye of Pechintra and would go back to it. I thought that one might have been a knockdown. Took the balance, but definitely landed some strong punches. Again, just wipes the sweat from the brow of Pechintra. Pechintra looks to be in a little bit of trouble, was hurting coming out of round number 4. How is the final round going to look in this one? How you scored it at home. Very exciting battle thus far. Patong, fight! Patong, fight! ท่านผู้ชมกลับมาที่สนามมวยป่าตองอีกครั้งครับกับป่าตองคอมแบทประจำค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคมนะครับที4ที่ผ่านมานั้นศอกขวาของกุหลาบเพชรครับเปิดแผลแตกบริเวณใต้ตาซ้ายของเพชรจินตรานะครับมาดูยกที่5แล้วก็จะแก้ไขสถานการณ์อย่างไรโอ้โหแข้งขามันอ่อนหรือเปล่าครับเพชรจินตราพยายามจะเบียดเข้าหาแล้วครับเสียบด้วยเข่าขวาแต่ตัวเองนั้นเสียหลักครับโอ้โหนี่ครับยก5ออกมานี่ล้ม2ครั้งแล้วนะครับ Buildup Pet now very comfortably landing that right kick and 2 or 3 times already in the 5th and final has intercepted Pechintra, taking the balance, taking it down. That'll look good in the eyes of the judges for the red corner. The aggressive Pechintra trying to snatch this one back in the 5th and final round, but so far being thwarted each time. There's that counter right hand again. Just sends Pechintra wobbling back. The optics are all in favour of the red corner this round. She's taking the balance. She's controlling the ring, intercepting the attempted attacks of Pechintra. Very comfortable in the 5th and final round. So far is Buildup Pet Revolution Muay Thai. พยายามจะเร่งเกมแล้วครับเพชรจินตราแต่ดูครับกุหลาบเพชรแกรอจังหวะแล้วสวนด้วยแข้งขวาแล้วเพลินนี่แกมีหมัดขวาแล้วครับต่อยแบบมั่นใจเลยครับนักชกจากภูเก็ตกับลูกหลานของชาวภูเก็ตแล้วครับจังหวะเตะขวามาเจอหมัดขวาสวนเพชรจินตราพยายามจะเร่งเกมแต่กุหลาบเพชรนั้นดูมั่นอกมั่นใจแล้วครับ
ขยับเข้ามาขยับโอ้เจอถีบวางแข้งขวาเกี่ยวได้แล้วโต้โดยขวาคืนพยายามจะคุมเหลี่ยมคุมเกมคุมชิงไหวชิงพริบแล้วครับทางฝั่งของกุหลาบเพชรเพชรจินดาเบียดเข้าหาอีกวางแข้งขวาเจอหมัดขวาสวนอ้าว Bout stepping back here, just trying to protect her points, but Pachintra's giving nothing away, still stepping forward and firing. Bout probably thinks she's done enough to seal the deal here. I think I might agree with her. What a fight to kick off Patong Combat League number 19. มาดูภาพช้าๆครับจังหวะวางแข้งขวาเจอแข้งขวาสวนแล้วนี่ครับจังหวะเกี่ยวโอ้โหแข้งขามันอ่อนครับพยายามจะสวนด้วยแข้งขวาคืนเหมือนกันครับกุหลาบเพชรแล้วนี่ครับพอโดนปั๊บนี่เจอหมัดขวาออกการเซให้เห็นแล้วนี่ครับจังหวะวางแข้งขวาของกุหลาบเพชรพยายามจะเน้นเลยครับขยับเข้ามาพยายามจะสวนด้วยหมัดขวานะครับ Wow, ladies and gentlemen, what an incredible fight. Let's get a good round of applause for these two warriors right here. After a 5-round war, nonetheless, we have reached a decision and there can only be one winner. So who will it be, red or blue? Red or blue? Let's see what the judges have to say. Your first judge has scored this bout 49-48. Your second judge 49-48. And your third judge 49-48 for your winner by unanimous decision. Red corner! Kulapech Revolution Gym.